Сейчас снимаю. ХӀума кхо эзар шо хьалха хилла хӀума ю. ХӀинца коьртах тухуш долу диг, хьаьрса хилуш йолу браслет, кхузахь йоцуш хӀума дац. Хуш йолу копьё. Ткъа ша дигге вай нохчий. 3000 шо хьалха хилла нохчий таг кхузахь воьллина, я 3000, ах эзар шо хьалха хилла хила мега. Короче, вай юьртахой. Ӏад ца Ӏийна Мусан карийна ю хӀара. Лаха а леха, дӀабаьхкина археологаш бу. Хьо меттехь вай еш раскопки, тӀебахка везаш юьртахь хьаькамаш бу. Дика вай гӀар йолуш ю хӀара меттиг. Хьаша вай юьрта вала лаьачий дуй, вай гойту 3000 шо хьалха хилла долу хӀума хьайна-хьайна дац. Юьртахь тахана 3000 шо хьалха Ӏийна долу къам, цара лелийна, цара Асланбек, ещё, хӀинца и диг хӀума яц эццахь хьуна карийна йолу? Уьш музейхь даже яц боху дона уьш. ХӀара диг археолог бац, шайга дац хӀара диг, хӀара диг ду, тахана даже юкъахь йолу дечиг яц, и хьан гуш ю. Цхьа чӀогӀа хасурт хилла диг ду хӀара, иштта цхьаьна дича дац. Хаза нехан санна чӀогӀа. ХӀара копьё ю? ХӀара копьё ю. Дийнина хӀара, и хӀара копьё тоьхча, диг тоьхча лаз ца вайта, доспех. Доспехаш йолчух тера ду. ХӀара браслеташ ю. ХӀара, хӀун ю, цкъачунна хаац, озал дай деш хӀума хилла, мега я гӀо юкъайоьхкуш хӀума хилла. Иштта хаза хӀуманаш, там хӀуманаш ду хӀокху агӀор дӀа, вайн мега кудалш делахь, чу Ӏехадайта хӀума ю. Я, дӀавуллучу хенахь оцу хенахь. Я, амма йиш. ХӀинца хила хьакъаре. ХӀара хьакъаре хьадуьйцуш дерг, 3000, 5000 шо хьалха хилла, но мел лахара а 3000 шо. Оцу 3000, 5000 шо юкъахь а, 3000 шо юкъахь. 3000 лет или 3500 лет. Ну, не меньше 3000 лет. Так что вай сирж Ӏелла, Къуръан тӀехь дуй баа йиш йолуш, хьакъаре дуьйцуш, ладоьгӀуш ду. 3000 шо долуш юрт ю-кх вай хӀара меттехь. Ну, да. ХӀинца кхара хьадуьйцург бакъдерг хӀокхо кешнаш ду, чи хӀинца вай хиллачал йоккха юрт хилла ю. Дера хила еза, оццул хӀокху хьаъ хиллачара юрт хӀинца мел генахь ю, хӀокху меттана юрт мел генахь ю, а хӀара хӀорш дона, хӀара кешнаш мел генахь ду дона. Хьан? Бежнаш лелаш ниъ хилла бу хӀара. Кхузахь хир ю аьлла дагахь дац. Да. ХӀара диг хӀинца 3000 лет тому назад хилла диг ду хӀара. ХӀара копьё да, в то время иштта. Браслет. Чётко выше. Идёшь?